Dum yang ka dia pebelo agama Allah yang kalahir di Nangro Aceh. Berhati-hati. Baik ku sebut nang kepa demam ku sebut nang entuk rugo male ne hana ketohoba muka. Bah. Urung malim meninggal kibal le urung malim meninggal. Pu beri sanjungi seluruh Aceh. Pu harus berduka cita keseluruhan Aceh. Kon. Dalam kitab na keperah menanci giyo urung got akai. Guyo urung got akai urung boleh hati pat. Pat guyo bak muka guyo nging. Hana guyo nging pa lain. Aci kalon tampang muka iat kiban. Berdibut mama yah nek dijut nah berkitab hijau dibut baik setakat kitab kuning bersetakat kitab hijau jut dibut kalon bak wajah kiban hirupa nyen kalon labunyo ci urung bangsa hihi ku lagi gelepak degom lagi bengoh hi ku hana pupu karena ke memang urung bangsa kau lagi gure awakah itung i sembayang hana tua dengan i sembayang tabe kena ia sembayang wate kalon wajah putih wajah iblis hidung. Cini kalon wajah tigang pukonyo. Yang umum ngure awakah na yang tuhake. Yang ngure yang kepujo-pujo dia awakah kan. Tuhake kadang. Kajilah aku berapa? Bak muka ne kalon. Dan kalon menyaurung meninggal urung yang sahih yang God yang taat kepada Allah ne kalon kuburan nama ia bahana. Kalau nama ya baik jak kalau nanti hurung rame jino sanjungan duka cita kan urung munafik dum yang hana itu pe agama hana itu ridho nah jelah aku berah kalon urung yang God di saat meninggal kalon pat bak kubu di saat kubu kiban nama iya pana menyona kubu me iya nyan urung hana God nah jelah aku berah Berjelah-jelah ini baik jatom salah pelemah saleh. Baik jatom salah pelemah saleh itu bangsa mulia lun. Kak timi pe bangsa ke kon. Kaluh na lang kitab ke pegah. Kalon urung yang got akai pat bak muka. Kalon tengku yang got akai pat bak muka. Bak wajah ni kalon. Kiban hi wajah. Lun jika saya. Ilung lebu ya saya yang kenyok lun. Ilung kon kujak pegah got. Hana pernah lun kujak pegah dro ku got. Hana pernah tengku berdua. Tapi tengku-tengku lempap lawetnya dimupat ledat. Sindir kegop ledat. Pojok kegop jaitat. Kalon tu ini wajah-wajah tengku-tengku pajau harum tu. Kalon wajah di kiban hi kaplang-plang. Kaplang-plang tu mukai. Aluh kaitam. Kahi hana ada depu pegah api. Kaya tu tak nyan na tanjungan lo pujo lo hala kusut baje hana ji temprang ini umnya hana apa ka kusut baje dong buka ngampa ma ke ngke hana kuatri mafia ngke kibana je lah kayak apa ma ke gedi seperti awak kosong sahan bajung tu hana pule tak sokong seperti kosong sahan da jila nak dilah dong seperti iblis temurka tu awak petetat bangsa ke awak petetat gure ke ya awak pesalik buta gure ke ya? Android payah tapi syahadat balik ile ya. Anti hadis, anti azan, anti tadarusna. Harum riba tak kau laju. Kau panjang gengkun. Apabila kau bingung meninggal mati patal kedin huru yang kau meninggal kali tal kedin, bak sawat meninggal kedin. Kali terpegah kau tetap sampai mana. Pane bijeh kah? Pane bijeh. Ke mutho bijeh katamong dia lam silsilah. Kanging ngampap ma ku tepo bijeh ke. Kanging dia urung male mandum le keturunan ke ya bapi ke bangsat pe ne pap man ta bo hero ni yu ba gop go nanadi ike mantong jantan me hawa jantan ke yu no na punya putalu 02 dengku medua habu nai dino te jan 02 punya putalu 02 punan jenazah beli dah jurung don Pernah rencana ajak pilih dah je. Jak juga kosong sah. Pernah pilih nijak pilih perte paak paju harum tu. Jak ju. Pernah pilih. Nijak sokong urung pulau tambang minyak. Jak ju tengku medua. Nanti pun kawar-kawar tu. Kawar-kawar tu. Yang wakil Ebu Sonan
So wakil Airbus. So wakil Airbus. Pegah tamat di kula apa dari Turki. Hadis ditik berusaha lampu koma hadis salah. Yang hadis yang kaditik li wakil Airbus berusaha so. Kelulusan pu berapa Kairo Mesir pu kelulusan pu. Niu petimang hadis ya bak limpap nyampakon handi kritik dia li ulama. Ulama saja nawanya. Perte di munafik dum dengku meduah ti jahiliyah. Ti jahiliyah jaitat nyan lam kosong tha lam kosong tha. Lam kosong tha ti jahiliyah awak pulau agama nai tinang. Berhati-hati. Jai ke jai juk peng li mualim bahkan ke ku penikah do ba mualim. Pun man pala awak. Ike nah gua ada ku penikah kena ke bijem tho. Ke konggam. Ya konggam ke. Nu ke pu gam yan. Pane gaman. Hana pule gam nunggu dua. Yang pule AM Allah Muhammad, agama Muhammad nyan nilai yang pule tapkong. Kon pulain. Pu kaji menyemenai le apa? Ilu ku ya pap he mahai le hai ku pergi. Yang pokoji siram dua siralun yang bahagia. Be sagai-sagai nu putodro nu bak kosong sabe. Be sagai-sagai nu putodro nu bak kosong sabe. Nyolun harapkan bak urung drone. Karena apa kon? Karena tujuan awak kosong sanyan dikena hapuskan perjuangan Aceh dan dikena jak pegot Aceh bejit ke apa? Kena jak bebas agama nang ru Aceh yan behana lun begah. Kena jak bebas agama, kena jak pedong gereja di nang ru Aceh yan. Yang berekon awaknya yang angke mualim ke sebagai Umar bin Khattab. Yang Umar bin Khattab nang tu so angke. Yang tubui khai ni nanu priji yang tubui khai ni. Yang ti tubui khai ni yang bijeh jawatan ni ji. Bakong niu balut mudua ba niu kirim kena kabusi tiap. Yang haram jadah di puselamat wate masa konflik Aceh. Yang Aceh yang adu domba bangsa Aceh. Pehana kubah yang ti tubui khai ni yang. Yang putih yang berokon Nah, yang berokon yang apabila gese daripada Prabowo yang tanda-tanda yang pinyang lepak tegom cik nyan behana lun begah kuturi di mendum hana pu dia apa hana pu dia kili ngunabu hana pu dia pupu Maradona dro hana pu dia Ronaldo dro ngunabu ulan tak saja aku haram jadah keluh kayak timi pe umat Islam dengan agama piu file ya. Mantong jaitat urung mali milikut lung ya urung bangsat. Ti bangsatnya opih dilawan yang bangsat, yang bejat, yang petutat umat Islam. Bangsat ke tidro aku golong pernah kupu bangsat umat Islam dan golong pernah kupu bangsat bangsa mulia aku. Kajilah. Tapi gure wakah di petutat umat Islam dum kajilah. Najilah nyata lom yang dapat samponyo. Anti tadarus, anti hafiz, anti hadis. Anti Dah baca komen urung drone galak ni. Galak tu dia baca komen urung drone. Buku je punya menang lebe. Terima kasih boleh datang cerita lun wabillahi taufik. Pu bele membele kau try taufik. Karena mualim hanali ga taufik. Mualim lawinyo hanali ga taufik. Si mualim lawinyo kagabi hidayah li Allah dan kaji gebut. Hai dengku medua. Kaji gebut. Yang mungkin kagak buka hati tamlake ni bapo tu butuh buka hati. Nah, budi bimbing ke bangsa mulia kali long pegah ba mualim kali long pegah ba left ada majib mualimnya baik le gejak bi haba mameh ke bangsa Aceh lun. Yang kasip yang kali gebi haba mameh. Ki bancit baik le pegah-pegah pebut laksanakan apabila menang don mualim haik ne pebibu haik ne pu pesenang bangsa lun nyan ningan besip dengan lun drone mualim. Kiban nak begah apa hana? Nah kan? Ingat besip drone mualim apabila drone menang, ingat besip yang baik melafazkan janji dengan bangsa Aceh lun. Nyo yang boleh lung harapkan bak drone. Semoga menyukses kalinya drone akan tak bubar kedih Belanda taya tuntut Aceh bermerdeka bak Belanda kalinya. Yang mualim pahaman bagi pek baje dua rotu menyo memang hana gebimbing Aceh. Kibat
Pokoknya yang 02 baik negara cedera dua. Barang kapunya tetap pejuang awaknya. Ya, pecundang ke 13 tahun. Kon hana ada depu. Kon hana ada depu. Tak depu. Tapi yang perlu katanya perjuangan Acehnya baik sampai dia hapuskan lebih gop yang kali di pajuh di Pulau Tanah Aceh. Hai. Palih awak pia kan dana osu si pajuh hanai pulau. Hanai pulau tambang minyak. Hanai pulau tambang mu dengku mudua. Palih awak pia. Tapi yang palih busnya 20 si kurung boh yang kali ditanda tangan le binatangnya. Nana de purung don. Urung don gaduh nu pau tak boh tinai nang ruwa Aceh. Bukan na pegada. Tegak satu bos itu. Yuk ke baju bek pip tido. Amo banbi. Kosong sa putih tim nafe. Jaju dengku dua hari pedang ke gereja berjaya. Bah, bek du le. Pakat nek mama ayah ke kubu kamate maupun kawabak kira nek ke jauh kuh balik ya kuh. Yu jak coblos kosong sa bek du. Lu anak bari. Lu anak boleh ke apa punya ni. Hana kata bumunya ni kurung nafe dum hana kata bumunya ni kula masuk baklum. Hana tempat ada posisi. Bukan enggak ada posisinya ada. Bah. Tetap 02 hana pun dia kese. Baik dia kese nya apabila talu 02 tio nu perang gede awak 0 sayang. Beh. Nyo mana ke nu perang gede awak 0 sayang. Yang ke awaknya yang pekocah kaci Aceh yang selamanya. Yang pekong Malik Mahmud yang pi awak 0 sah berkon. Iku tanya nak Malik Mahmud mapu ya pui. Pada ase 0 sah berkon pekong Malik Mahmud. Nana depu. Na depu rung do num pra na depu bengele ke rung do he tu wala begah. Ang yo yang na rimong na tio bilai taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya saya dalam dua, kan le, 02 ni pilih, 01 hana pun yak mintu genan. Ada masjid ciba Bandung tak baikot gede, baik tak pilih mentaboh pinya tagop, kanyo. Ada masjid, benyogot, paling got baikot. Man daripada na pemilihan gaduh perjuangan Aceh lewat apabila menang partai lain, lebih got partai pengkhianat Aceh mentong. Kiban kajilah pengkhianat Aceh lumlah hun kan? Pengkhianat Aceh PA. Tapi ni pilih pengkhianat Aceh nyan cedera berdua. Kenapa kon? Gara-gara pengkhianat Aceh nyan yang mentong tedong di getanyo bahkan getanyo bebas bersuara saat yo detiknya ulun pegah. Hai. Hon bro awak PA hana ya pe. Hana dia pe ke bangsa Aceh yang tenak awak PA. Beh hana dia pe. Masalah bakkan tu polisi kek, bakkan tu kramil, hana tengku mendua, bebas getanyo tak temena. Kanyo le, nyo pegot. Yang tengok yang menang PA, yang menang tengok awak 0 sah, apabila na tenak hana peti. Bak mana duk dia cok dia awaknya. Hana peti yang pahang. Hana peti. Mantong na kebebasan dengan PA getanyo le. Ike tetap belah PA ku dong. Tetap 02 ku dong. Han patai nenging je tengok punya menang 0 sah nemat sulunyo cok rekod dia. Baik pegah hana aku pegah. Kalau aku pegah. Apabila menang 0 sah tengok. Nelih mommy nepim. Nelih mommy nepim. Hana pun ya kritik menang kritik kecuali lun yang kritik. Le luar nang rom play kacok kahi mama kahi dudu ko ya cok ke kena dia. Yang mion kritik tengok ku 0 sah apabila awaknya dia tengok menang. Hana peti. Gereja tedong. Urung drone hanjit nemesu apabila nak kritik langsung dikirim. Umalaya kena dia acok nu urung drone apa coba. Yang hanjit dia acok abusi kena menyaya acok abusi tapak kunyu. Tapak kunyu menyongong ke macam-macam kanto konsulat Indonesia ino kutot ku panggang menyongong ke. Lillah ke aku jut kon hang ku jut asli ke muboh. Baik coba ngena usinya. Kutot ke konsulat Indonesia men kuyak coke nya dia. Aku laki pingkui mai. Ngan warga Kanada kak moyang. Engkau pegak kena poke menyo go. Golong ka poke kadang awak pingko awak laki poke.
Kayo jacok tengok. Yang tengok ulun drone hanya nak kritik sedram tu, hanya nak perut hal. Hana bebas bersuara di saat tengah hotel lagi nyo apa. Hanya nak kritik ulun drone apabila singoh menang 0-1. Apabila nak kritik langsung dijak rumah man. Dijacok. Bak tipai, bak aparat keamanan tengok dia jacok ulun drone. Han pati. Pali-pali payah hana ya pe getenyo bak Indonesia, bak polisi Indonesia hana pernah pun dipe Dipe info ni yang kali terkena awaknya. Bawa polisi maupun di Malaysia, maupun yang di Aceh. Nah ni. Nah, hana kan? Maka jih tengku mutua, baik negese daripada 02. Nah dengar. Sipak lampaga kedai 01 cok pilih 02 kembali. Baru notas selesai begot apabila hana got lun hajar apabila hana got. Kau kalau aku begah. Kalau aku begah kan bermakna ke kujak bila awak pianyo kuat sokong urungan kan. Tapi baik gaduh perjuangannya. Baik sia-sia perjuangan Aceh yang kaluh kerben nyong bangsa mulia lul. Nyu yang tujuan lul. Kamu kan? Pokoknya 02 tetap nepu menang cedram dua. Kenapa kau lun begah? Kae tahu ku. Awak partai PA nyan kae tahu ku bapi si kurung belah tun. Di begah hana maju ino baik dia begah hana maju. Baik dia begah ino hana payupeng. Selama lahir PA dayah jaitat sumbangan daripada PA, jaitat peng dari dana OSUS yang ke PA, yang ke awak dengku yang pedang dayah. Kan hana dum dengku dua. Kan hana bahkan yang tipe umat Islam lo. Padahal ke kabuno ku guna wabillahi taufiq wal hidayah sang aja deh. Hana jadi hana mujantang. Bukan je nanti mau nanti. Bukan je menyunan ciralun. Pajan sambung kembali bena langan sapu bila Allah pu ke singoh pu kulusa yang pasti akan tersambung kembali. Tetap bak 02 ni pilih sidram tuah bekli ni pergi saya 01 nya kau nawak draw tu 01 nya nawak pesesat umat Islam tengok di Nanggro Aceh 01 nya nawak bafitnah terhadap ulama Aceh 01 nya rametat perti antek bajung yang hana jelah di Sinam anu cuma masa DITI pinai Sinam han berdi pun apa aku sebunan tengok tahan tahan tengok hotel aku sebunan lilun pun teman tahan nya lagu yang bangga kali leun ro Abu Musabi Abu Musawa keturunan kan hana Musawa keturunan tapi mia guriakah kalau tente Musawa keturunan baroji kadang jir kumalim baroji stakaji kadang malim stakaji kadang jir ulama hidro liko ji kadang kibang lepak degom kadang nyampi ulama api tahu yang gelar perute ti munafik bahkan dipegah kedro ulama dia malim benar ada di pegah do malim mile urung malim mana gedo podro malim urung bangsanya kajelas ke pegah do malim le punya urung bangsa maupun urung bejat naja bu 5 tahun 30 tahun 20 tahun 50 tahun ka pegah do ulama bahkan ini na gelar ulama muda yang di Nanggro Aceh nya gepuke setakat ulama kibar le ciri-ciri ulama le pu ciri-ciri ulama mada ada panggung sandiwara pu mada dakwah ina pu mada baca kitab ti hadis pu mada ramai tad ada murid muploh ribedo ada murid pu dikarenakan kamu tingkat dayahnya nyan ulama kan kalau ndebaknya ulama ulat ma cocok kon ulama ulat ma hana di dua ba ulama payu harum ulama hana payu harum ulama hana berpolitik ulama hana gehu politiknya hana gehu agama dalam politik yang percaya saya terbandu mau gehu agama dalam politik menyokaruh agama dalam politik ka pasti menjampu ado pakon hana utak nyo gaduh ba nabi ba kisah nabi na kau nabi ke politik nabi tam politik dia lewat katanya om kan tak merupah kursi petah nampak Jawa masa nabi ke politik ke pu ke agama masa urung don politik ke pu ni abi racun bui ke bangsa Aceh yang kalau nabi racun vaksin ke bangsa mulia lun pun rencana bele pusunat bangsa Aceh
Pergi no ngeceh bele pusenat pu. Pun na rencana bele koh boh urang agam pu. Yang tujuan ni tang. Tapi kan nyata ke belum ali Allah memang awakah awak petutat umat Islam. Baik apa-apa dro ulama harum bagi kemnya lagi-lagi nyan ulama. Mutengku pihang kuhun. Mutengku hang ku sebunan kenapa kon setakat tengku dah sebunan urang ngeceh. Tengkunyan ku urang ngeceh kon tengku kon bijeh i lubung jak menetap inang ro Aceh bangka kamalim bacu kata yang gau lemah kan. Piuh le. Bah bu jelas-jelas baju ino tu berapa ino. Baik sam salah pelemah saleh. Dum mana anak gurai anak ulama dum yang perut salah hoka dum beritanya. Pakan hang upload. Pakan fakir miskin ino yang kedepu upload ino le wakah yang kedepu pemalai bangsa mulia alun. Di sana anak gurai anak ulama yang perut kesalahan dum. Di nang ro Aceh. Pakan hang kerja upload. Bahkan di ino ngau lah mana ulama. Pakan hang upload dia. Punya keperah ke dusta ku pelemah tio. Ku pelemah bukti tu tio. Pakan kamu som-som. Bankan anak gure ke yang pegot kesalahan ni nang dua Aceh. Pakan kurang aja awakah. Pakan lagi PKI ke bud awakah. Haram jadah ke lo. Hanjut mudah hanya pemalai anak gure anak ulama. Tercemar nan ulama. Ni apa mah ni ya gede. Tak ada nu som-som. Tentang ulama yang kabila agama Allah. Kata boh. Ulama-ulama harukat atau runggok dum. Hai. Halo. Yang poh ulama Aceh je ber. Kau nak usi. Bah, yang poh bangsa Aceh termasuk naruh ulama apa? Bah. Kau nak usi. Pino angka ada pujo-pujo no kata musam-sam meno rahasia baik depu tapi bak agamnya dumpu na info. Save informasi akurat informasi bahkan awak agam itu puah. Awak agam. Bahkan awak agam sebagian di depu tragedi sekurang 8 yang. Di camp semuanya hedi. Kan hana itu pu. Cuma hayat perah, hayat musuh pakon ni backing rayu dah lagi contoh tahu, kaplat paju riba, backing rayu dah. Yang cok picrok gede yang gede padang gede, kombi dro. Akai minang kerbau, minang kabau, agai kerbau, agai lumo, akai. Perah mah. Kan awak minta awak rupah harta agak mah. Itu mah cok kuasa hana dro gabulah. Tempat na droga bulah na. Tapak ke peduk dah muka sabo-sabo. Hana gedri ya saya nyandu mah. Hana li droga bulah icok kuasa lewaknya. Ya. Andai saja na droga hana itu me duk ke ketuanya, hana itu me duk ke ketua je. Gepicrok li droga bulah. Nandri rum ro. Halo. Nandri mana? Yang dengar pakai je idri ya. Idri awaknya nanti bagian behana nanti tupu. Mam pura-pura tidak tahulah. Ya kan? Kan hana tadong bandung dupu kaji punya menahai tak kupeh kerpu pi. Bah, kaji menelek, kaji terima nasi beredat 3 tuk sedalul kemah kepada urung donu. Memang ya alun dupu perasaan hati urung don karena kalun kun ku gure ya. Gure sesat awakah. Bah, yang baik lun kun ku gure yang taat kepada Allah. Menyoku gure payuh harum payuh riba payuh bangki saya nyampan ni nah. Hajar militer saja ngongke. Hana mucih darurat militer. Ngongke. Hajar militer saja pokoknya. Yang kemenang yang boleh lun berlampau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kapal urung drone. Kasih baik dia bergawai lung sebetulnya hana trip lun bergawai. Paling trip dah lung pukul left kon cedram 2 si jum per minit. Yang paling trip dah lung pukul left. Lung ana trip sebetulnya lung pukul left. Man ka terpaksa urunyo lah. Lun jak buka pikiran bangsa mulia lun supaya baik kena tipai ba urung kosong sa. Nyo yang boleh lun pesampo 3 tuk cedra lun 3 tuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.